Мәҡәл һүҙе. Хикмәтле һүҙ. Тыуған телен ҡәҙерләгән халыҡ ҡәҙерле булыр. Балдың үҙе тәмле, кешенең һүҙе тәмле. Батыр көс менән маһайыр, сәсән һүҙ менән маһайыр. Туған телен һөймәҫ, тыуҙырған әсәһен белмәҫ. Аҡыл абруй, һөнәр бәхет. Таланттың бер өлөшө тыумыштан, туғыҙ өлөшө тырышлыҡтан. Яҡшынан алғыш ал, яман һүҙен баҙға һал. Белмәү ҡурҡыныс түгел, белергә теләмәү ҡурҡыныс. Кешене аҡылы эшенән килеме, үҙенән беленә. Белгән белгәнен эшләр, белмәгән беләген тешләр. Алһаң ҡолағыңдың эсенә, алмаһаң ҡолағыңдың тышына. Һаҙлыҡта балыҡ юҡ, мәҡәлдә алдыҡ юҡ.